zakana mane zeranangere yego subira kubana namwe kuri uyu munsi wa gatatu ku iteri ya 17 kwezi kwa kanne 2024 torabahaye kanze kwenye nywanyi baheje ru tv aho muherere y'hosim abadukuri kebarimurundi mu bice bigiye bitandukanye yabagisagara cha bajumbura yabagisagara cha gitega aho rikw'umugwa mikuru yompi y'urundi torabahaye ka azna bari muzindi narazigiye zitandukanye imbere mu Burundi torabaramuzaga andi torabahagaze n'nzwe bagiye ko hari benci badukuri bera mu bigo bibaye imbebe n'uburundi namwe ntimuze gucikwa bari mu bice bitandukanye ku mugabane wa w'afurika no ku migabane ya kure namwe turabahaye ikaze ntimuze gucikwa n'aya makuru agezweho kandi adasanzwe agezweho ni uko rero abenda gihugu bamenya ko mu gatumba hatari aho kuba ahubwo bo kwemera bakahimuka bakajya kuba aho leta iriko irabategekarereza ibyo byashikirijwe na mantein iteretse mushikira nganda gejejwi hagati mu gihugu n'itangazo yashikirije tuza kubagezaho afatanyikanije n'ubususurukizi bwishyiramwe mpuzamakungu oni rifatiye ku ngaruka zikiza eri nino aho yamenyesheje ko leta iri ko iratunganye ko ya mu biyembe iri mu ntara ijya gucumbura zo kwakira abo batekejwe izaba biturutse ku myuzure mantein yagize ati murazi ko amazi ari rubura kigongwe ateye adasubira inyuma abanyagatumba ntibemere nyabona bimuke kuko barageramiwe ingaruka zihindagurika ry'ibihe gushyirikira ngo andi makoteni iteretse akaba yateye akamu abasanzwe bafashe uburundi kubanguka mu gutabara yamenyesheje ko ikibibanza cyegereye ikayaga tanganyika atari byo kuba mwo aburira bene igihugu baba hafi y'ikiyaga bose kwimuka vuba cyane kuko gushyirika mu kwezi kwa rusama ko uyu mwaka ikigo ijebu cyamenyesheje ko amazi azobandanya yiyongera aho kugabanuka ngo amenye ko rero hahenze igihe kitari gito gitoya bisabwe kwimuka aho mbere leta yari yabahaye n'amafaranga yo gupanga mu kirango cy'amezi atatu bakaba rero batitabya ku kamo ni mu gihe rero kuva muri nyakanga bibiri na mirongo irindwi na gatatu gushira ku w'indwinda mu kizabibiri na mirongo irindwi na kane abandi bagera ku bihumbi amajana abiri na bitatu n'amajana icanira mirongo ine na bane hakozwe ko n'icyo kizana y'amashuri amajana abiri n'iceni n'ingo y'ibihumbi cumi n'icyenda n'amajana abiri na mirongo itanu zirabomorwa niyo iyo myuzurira buriya makuru rero mu gihe gukurikira iby'itangazo ryatanzwe na leta y'ubururu irifatikanije na oni muri aya makuru rero ni gucikwa twabazaniye ibiri muri iryo tangazo biza bikurikira n'iyo ngingo ikomeye yo gutegeka abanyagatumba kuhava jyana kuri sabusukurayibe eca nk'esabune niba utari wabyo ndako wibuke no kubisangiza bagenza kugira badacikwa n'amakuru tubagezaho mu itangazo ryatanzwe n'ubushakira inganje mu by'ubugerwari mu intwari hagati mu bw'ibiterambere rusange n'umutekano hamwe n'ubusarukizi bw'ishiramwe mpuzamahanga ni ku ngaruka mbi zihindagurika ry'ibihe rifatiye ku kiza ere hari incamake rero ibiri muri iryo tangazo ryatanzwe rikaba ririho kashe ya minisitire w'ubugerwe intwaro yo hagati hakaba rero harimo ingingo icumi kandi zihutirwa icambere kuva mu binjana bibiri bihetse ubundi buri ko bushikirwa n'ibizo bitandukanye bifatiye kuhindagurika ry'ibihe bikaba birangwa n'ingaruka nyinshi. akabiri gutyo burundi buharurwa mu bihugu mirongo ibiri bibangamiwe n'ingaruka mbih inagurika ry'ibihe ku isi icya gatatu kiri muri iryo tangazo nuko imvura igisegenya ifatiye kukiza rnino ituma amazi kiyaga tanganyika duga ku rugero rinini imisozi igasenyagurika kandi iyo mvura izanana n'imiyaga y'ibihuhusi n'urubura kane ni uko ingaruka mbi z'ibyo biza ni nyinshi abatari bake barahasiga ubuzima abandi bagata izabo imirima ikoranekara inyubako rusange z'ikoranekara kuva mu kwezi kwicenda bibiri na mirongo irindwi na gatatu gushyirikakwendwiye ukwezi kwa kane bibiri na mirongo irindwi na kane abantu barenga ibihumbi amajana abiri barakozwe ko n'ibyo biza harimwo hafi ibihumbi mirongo irindwi bataye izabo n'amayegitari ibihumbi mirongo ine iri mirima yononekane Chakatana tunu muriko muriki nugi hama kuru nega nyagi hee jene kana ke mvuri wanda nyeba nyesha mwabicha vizira shabizigi hugu. muri iryo tangazo gazo nuko. Nuhu nombero guhangana n'ingaruka mbi z'ibyo biza leta y'u y'uburundi ifatikanije n’abayifasha mu iterambere ibanda kugarukira ku miryango ishikiwe n'ibyo biza mu kuyiha ubufasha butandukanye ariko haracagaga uburyo bwo kubandanya icyo gikorwa cya murandasi kiri muri iryo tangazo gushikira ngo ko bushimye abamaze kugira icyo bakoze mu gufasha abo bene bacu bari mu bibazo batewe n'ibyo biza cya chenda nuko nicho gituma ngo dusohere itangaza kugira ngo abafashe uburundi mu iterambere bakuramo amaboko mu mpuzi mpuzabashidikire bimwe biboneka leta y’u Burundi mu guhangana n'ibyo biza icacumi ari na cyo ca nyuma kiri muri iryo tangazo ni uko kubwo buryo buzofasha kandi mu kwitunganya bikwiye kugira ngo hatabwe imburikari bikaba rero byakozwe n'ubushikirane mu byo bugezweho ari mu iterambere rusange n'umutekano w'intwaro yo hagati mu gihugu birunguwe na makumyabiri n'iteretse benshi rero bakaba bashimye ibyo Burundi bwakoze bwo gutabariza abari mu gatumba banerekana ko ibihe bigiye bitandukanye bitameze neza mu gihugu bucu burundu inyugingo ya mbere twari tubazaniyemo amakuru n'ucikwe rero n'andi tugiye kubagezaho muri komine mu rugo mu ntara ya cebetoke naho ariko haravugwa inkuru itari nziza nuko rero batatu mu bindi nzahabu bapfuye baguwe ko n'imisozi bemeza haba rero barapfuye kuri w’Imana ku mutumba gitanga umurikomeye mu rwego ntarengwa yacu bitoke amasoko yaho nyine avuga ko umusozi wabaguye ko abo bantu bagiye mu kinogo barondera inzara mu ntwara yo mu ntara baremeza iryo sanganya bakagabisha bimba ubutayu bidaciye mu mategeko ko bazohanwa ibiziga by'aba bantu batatu byatuwe hafi isaha cumi zo k'umuhingano kuri uw'imana ni nyuma rero y'aho abanyagihugu batabarije iyo nkombe yara kwira ngo igihe byihuta twese twarageze ubwoba duca tujya kuraba byari ibiziga bitatu niko amasoko yacu yigana ayo masoko rero atomora ko ibyo biziga bitatu byakorewe mu bagenzi baba babayise imbere yo guhunga bari bafise ubwoba bwo guhagarikwa uko wakora mu buryo butemewe n'amategeko ku bw'intwari yaho nyine ntiyusanganye ryatumwe n'umusozi wanyerewe bivuye ku mvura nyinshi ariko iragwa muri iyi minsi muri ako karere amatari waca bitoke rero aremezo yo makuru karem bizoza kavuga ko bajwe nkubona kibonekeza abimba inzahabu mu buryo bw'ikinywabi akanabagabisha amanderyo kubura ibikoresho bikenewe mu kima inzahabu nibari baranategekanijwe ti ndagabishije abbimba inzahabu badakurikije amategekouzofatwa zhanwabikomeye niko karem bizoza yamenyesheje umuntara w'ibitoki imwe mu ntara y'imbwa mwiza nyinshi mu burundi amasanganyo nk'ay'iyamba ryabaye mu gihe cy'imvura ingingo zose zafashwe n'indwara n'igipolisi mu ntumbero guhereza ibijyanye no kwimba ubutare bidaciye mu mategeko muri ako karere ntacyo zashitse ko nk'uko rero icyo kinyamakuru esuwesi mediya burundu ibi bitangaza nayo ku bindi bivugwa ni uko hari uhamagarira potere jean paul kizaga gutanga ku burongozi bwa febabu uyu ni roger rushingwabigwi inarira ubonye mu bagize inama ya bose mwishyirahamwe yorokeno basiketibolo mu burundi rushingwabigwi rero akaba yandikiyeho rweta potere jean paul kizaga nshingiye ku kuba ari we asumbye imyaka abandi bose bagize inama ya bose muri febabu roger rushingwabigwamenyesha ko ahanura paul Jean paul mpande enakiza gukura ameza yisunze ibibazo bibiri nyamakuru abona muri fibago urugweto rw'inama ya bose asambuye jenali tumakwi inama igamije gukura paul terejean paul mpande enakiza urugweto rero ruheruka kuva muri fiba mponde ruhagarika yagateganyaho fiba urwego mpunzamakungu roger rushingwabigw shikiriza ku hamwe aponterejaprmanrakize itanga imibovyo heze bigati micegeraciwe aca shikira amabanga yo kurongora iryo shirahamwe vyimvata kibanza maze gaca kora n'ishirahamwe mpuzamakungu ry'urukinu rwa fiba afurike mu gusabako febabu iciribwa inkoni ngufi ku bihanu gikanijwe cyanke bigafutwa burundi rangiza rangizagiriti kazoza ka basketball kari mu biganza byawe niyo wabera urukiza febabu so bishimirwa muri kazuzetse gutanga imihoho kwa janpol apotereman rakiza niwo muti wiryane zibonekeza ni kibazo rero gikomeye cyane reka rero tubagezeho n'iyindi nkuru ngo nabone abagushigikiye kubw'umukuru w'urwibukoko ntibashobora kugukotiriza kubwira zirya miliyoni ijana z'ingwate zirunge ngo nidaregera sida biraba umukuru w'inama nshingamateka ku munsi wa kabiri w'indwi uhetse igihe abashingamateka bari kumwe ariyo itegeko rishasha rigenga amatora mu bijyanye n'ingwate abitoza mu bibanza bitandukanye bazotanga iryo tegeko rero hegerejwe kwigwa ryaremejwe n'abashinga amateka ku bice mirongo icyenda n'umunani barongoye inama nshingamateka yarahumurije ko ayo mafaranga y'ingwa atatu bayintambamye ku bifuza guhiganwa kuko abantu bazaba bafitiye mu mazu yabo yamara kurongo iyi migango itandukanye bose ko babibona akaruriro nijake bibiri manarongo y'umuganga w'efuperi mu kiganiro yahaye bagenzi bacu bo muri radiyo televiziyo isanganyirazamenyesha ko byabaye batagishijwe inama aho yagize ati n'ingingo niyitwa yakiriye neza nagatuku twari twiteze ko ingingo nk'izo zibanza guca mu nama n'ingingo bagahamagara imigambi maze tugaheza tukabyumvikana ko tubwiwe nk'amatora yo muri bibiri na mirongo ibiri na gatanu zubaguye cyane rwose kuko ko biri ko birategurwa imigambi ihari ni yo kugabanya imigambwe ishobora kuyajamo no mu mubwambwe sa vanya foru ubona ko ayo mafaranga y'ingwate yagabanwa ahandi naho agakurwaho mu yindi migwi y'abitoza tuyibutse ko itegeko rishasha ritegekanya ko abifuza kwitoza mu kibanza cy’abahanuzi. amakomine bazoriha indwati y'ibihumbi amaja nabiri kwitoza nk'umushingamateka cyangwa umukenguzmateka ari indwati miliyoni zibiri n'abakibanza ikibanza cy'umukuru w'igihugu asabwa miliyoni ijana y'amarundi nk'indwati tubakemurukire cyane ko nka muri aya makuswa bagejeje muri iki gitondo basabwe kubwira ngo ntibuze gucikwa usangiza abagenzi babikubwira bamenye impinduka zabaye n'uko kugabisha abanyagatumba ndetse mwumvise ibiri mu itangazo ryasuwe n'ubushikira nk'ahantu ibyo bugerwa harimo intwaro rusange iterambere rusange hamwe n'umutekano saba yo kugira ngo rero mpuzagucikwe n'andi tuza kubagezaho mu bice bigiye bitandukanye mu gihugu ubucu buri iba heza